Beliau lahir di suatu tempat yang bernama Nawa, yaitu di Damaskus sana, ibu kotanya Suriah. Kemudian beliau lahir pada tahun 631 Hijrah. Lahir pada tahun 631 Hijrah, beliau tumbuh besar di sana. Ketika masa-masa kecil Al-Imam An-Nawawi ini, beliau tidak sama seperti anak-anak pada umumnya. Beliau tidak suka yang namanya bercanda, beliau tidak suka namanya bermain ketika masih kanak-kanak. Ketika menjelang masa waktu balik, beliau sudah menghafalkan Al-Quran. Dan ketika umur 19 tahun, beliau dibawa oleh ayahnya untuk pergi ke Damaskus, masuk ke dalam pondok pesantren. Maka di dalam pondok pesantren beliau ini, beliau menghafalkan yang namanya kitab Tanbih. Beliau menghafalkan dalam kurun waktu 4 bulan setengah. Kitab Tanbih ini tebalnya kurang lebih sekitar 300 halaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'da. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita syukur lagi kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan kudrat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala telah mudahkan kita untuk bisa sholat subuh secara berjamaah. Insyaallah. Di dalam suatu hadis disebutkan, barang siapa yang sholat isya secara berjamaah, maka seakan-akan dia sholat separuh malam. Dan barang siapa yang sholat subuh secara berjamaah, maka seakan-akan dia sholat semalam suntuk. Jadi kita subuh secara berjamaah, seakan-akan kita sholat semalam suntuk. Apalagi ini pada bulan Ramadan, amalan-amalan sunnah pahalanya seperti amalan-amalan wajib. Dan amalan-amalan wajib pahalanya dilipat gandakan 70 kali oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita keistimewaan untuk bisa selalu sholat. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan kali ini insyaallah akan membahas satu kitab Arba'in An-Nawawi, karangannya Syekh Al-Imam An-Nawawi. Namun sebelum itu saya akan berbicara sekelumit ringkas tentang biografinya Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu. Jadi Al-Imam An-Nawawi ini beliau dikenal sebagai Al-Imam, Al-Hafidh, Al-Faqih, Al-Muhaddith. Ini beliau pakar dalam ilmu hadis, pakar dalam ilmu fiqih, pakar dalam Al-Quran. Ini Al-Imam An-Nawawi. Nama asli beliau itu Yahya bin Syarafuddin bin Murri bin Hasan An-Nawawi. Ini nama asli beliau. Kunyah beliau Abu Zakaria. Kunyah, gelar atau nama panggilan beliau Abu Zakaria. Kemudian lakop beliau, julukan beliau adalah Muhyiddin, orang yang menghidupkan agama. Namun beliau mengatakan, saya tidak suka atau saya tidak rela orang yang memberikan saya julukan Muhyiddin ini. Mengapa? Kata beliau, agama ini akan terus hidup walaupun tanpa manusia. Agama akan terus hidup walaupun tanpa manusia. Jadi tanpa ada saya pun agama akan tetap hidup. Tapi orang-orang memberi gelar kepada saya Muhyiddin, orang yang menghidupkan agama. Maka beliau katakan, saya tidak rela orang yang menamai saya Muhyiddin. Saking tawadunya beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, saking tawadunya beliau di dalam agama. Ini Syekh Al-Imam An-Nawawi. Beliau lahir di suatu tempat yang bernama Nawa, yaitu di Damaskus sana, ibu kotanya Suriah. Kemudian beliau lahir pada tahun 631 Hijrah. Lahir pada tahun 631 Hijrah, beliau tumbuh besar di sana. Ketika masa-masa kecil Al-Imam An-Nawawi ini, beliau tidak sama seperti anak-anak pada umumnya. Kalau yang kita lihat sekarang, anak-anak suka main wayang, suka main kelereng dan lain-lain, suka bercanda, suka bermain senda gurau. Tapi Al-Imam An-Nawawi ini, beliau tidak suka yang namanya bercanda, beliau tidak suka namanya bermain ketika masih kanak-kanak. Ketika menjelang masa waktu balik, beliau sudah menghafalkan Al-Quran. Jadi ketika hendak masa menjelang balik, beliau sudah menghafalkan Al-Quran. Dan ketika umur 19 tahun, beliau dibawa oleh ayahnya untuk pergi ke Damaskus, masuk ke dalam pondok pesantren.
Maka di dalam pondok pesantren beliau ini, beliau menghafalkan yang namanya kitab Tanbih. Beliau menghafalkan dalam kurun waktu 4,5 bulan. Kitab Tanbih ini tebalnya kurang lebih sekitar 300 halaman. Beliau menghafalnya 4,5 bulan. Masya Allah, ini Al-Imam Nawawi, saking cerdasnya beliau. Ketika beliau menghafalkan kitab Tanbih selesai ini, kemudian beliau bulan-bulan berikutnya beliau menghafal kitab Al-Muhadzab, karangannya Syekh Asy-Syirazi. Menghafal kitab Al-Muhadzab. Setelah beliau menghafalkan kitab Al-Muhadzab, kemudian beliau menguraikan isi-isi kitabnya. Sampailah beliau mengarang satu kitab namanya Syarah Muhadzab. Jadi beliau menghafal satu kitab, kemudian beliau uraikan setiap apa yang ada di dalam kitab itu, sehingga jadilah Syarah Al-Muhadzab, karangannya Syekh Al-Imam An-Nawawi. Saking cerdasnya Al-Imam An-Nawawi. Akhlak beliau ini sangat wara, beliau sangat zuhud terhadap dunia. Perkara-perkara yang berbau haram itu sangat-sangat beliau tinggalkan. Jangankan haram, perkara-perkara yang berbau subhat saja beliau tinggalkan. Yang tidak tahu ini halal atau haram, beliau sangat menjauhinya. Beliau sangat wara, dan juga beliau sangat berwibawa di dalam agama ini. Sangat berwibawa beliau. Maka ada suatu cerita yang sangat ajib. Ketika pada zamannya Al-Imam An-Nawawi ada suatu raja yang zalim. Kemudian raja ini dia membuat suatu fatwa, yang mana fatwa beliau ini, fatwa raja ini ada kezaliman di dalamnya. Maka dipanggillah Al-Imam An-Nawawi untuk menggoreskan tintanya, tanda tangan dalam fatwa itu. Maka ketika Al-Imam An-Nawawi dipanggil, maka raja mengatakan, "Wahai Syekh, goreskanlah tintamu untuk menandatangani fatwa ini." Maka ketika Al-Imam An-Nawawi melihat fatwa tersebut, ternyata di dalam surat ini, fatwa ini ada kezaliman di dalamnya. Maka Al-Imam Nawawi mengatakan, "Saya tidak mau tanda tangan." Maka raja sudah geram. Raja mengatakan, "Tanda tangan atau aku akan membunuhmu." Maka Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu, beliau pun tidak mau tanda tangan. "Saya tidak mau tanda tangan." Maka raja ketika hendak mau membunuh Al-Imam An-Nawawi ini, maka langsung beliau mengurungkan niat beliau untuk membunuh, dan beliau mengatakan, "Wahai prajurit, masukkanlah Imam Nawawi ini ke dalam penjara." Maka pembesar kerajaan mengatakan kepada raja, "Wahai raja, engkau telah diremehkan sama syekh ini, kenapa engkau tidak langsung membunuhnya, malah engkau langsung masukkan dia ke penjara? Aneh kamu ini." Maka raja mengatakan, "Demi Allah, ketika saya melihat dia, ada rasa ketakutan dalam diri saya karena saking wibawanya dia." Masya Allah. Jadi saking wibawanya Al-Imam An-Nawawi ini langsung mendatangkan ketakutan kepada raja. Al-Imam An-Nawawi, beliau wafat pada hari Rabu 24 Rajab 676 Hijrah. Jadi sekitar umur 44 sampai 45 tahun beliau hidup. Jadi ketika wafatnya Al-Imam An-Nawawi ini di kota Damaskus, Yaumul Hazan, hari kesedihan, banyak sekali yang bersedih atas meninggalnya Al-Imam An-Nawawi ini. Makanya dalam suatu hadis itu dikatakan, "Mautul alim musibatun la tujbar, wa thulmatun la tusad, wa huwa najmun tumisa, mautu qabilatin aisaru mim mauti alim." Jadi matinya satu orang alim ini musibatun la tujbar, musibah yang sangat besar yang tidak akan bisa diganti. Wa thulmatun la tusad, retak yang tidak bisa ditambal. Jadi matinya satu orang alim itu agama mulai retak, dan matinya orang alim agama mulai retak, dan tidak akan bisa ditambal sampai hari kiamat. Wa huwa najmun tumisa, dan matinya orang alim ini seperti bintang yang telah redup. Bintang yang menyala itu, bersinar itu telah redup. Jadi kalau bintang semua telah redup, maka dunia ini akan dalam keadaan gelap. Wa huwa najmun tumisa, mautu qabilatin aisaru mim mauti alim. Matinya satu qabilah, matinya satu kaum, matinya satu suku itu lebih ringan dibandingkan matinya satu orang alim. Jadi matinya satu orang alim ini lebih berat dibandingkan matinya satu suku. Maka masih adanya para alim ulama di dunia ini itu mengajarkan kepada kita supaya kita banyak-banyak menuntut ilmu kepada mereka. Hadir dalam majelis-majelis mereka, hadir dalam pengajian-pengajian mereka, karena merekalah yang mewarisi ilmu-ilmu kenabian.
Al ulama warasatul anbiya. Ulama ini pewarisnya para nabi. Maka dengan adanya mereka ini kita bisa belajar ilmu kenabian kepada mereka. Dan juga termasuk kenikmatan-kenikmatan surga yang bisa kita rasakan di dunia ini adalah berteman, berkumpul dengan orang-orang soleh, dengan para alim ulama. Dalam satu syair itu dikatakan, musahabatur rijali dzawil wafai naimul khuldi fi daril fanai. Termasuk kenikmatan surga yang bisa kita rasakan di dunia, yaitu bertemu, berkumpul, berteman dengan orang-orang soleh, dengan alim-alim ulama. Maka semoga kita niat semua insyaallah Pak ya,